Itinaikadeng pakasaritaan ti Pilipinas, nabutusan ni Manuel Roxas kas kaudyan a Presidente ti Pilipinas iti sidong ti Commonwealth. Maibilang ti panagturay na kas kaunaan a dadaulo iti Republika ti Pilipinas. Hadaparang ni Anjel Kim Pengosro. Idi Abril 23, 1946, naangay ti eleksyon kalpasan ti adu atawan ariribok gapo iti may kadwa gubat sa nga lubungan. Nangabak iti eleksyon ni Manuel Roxas. Ti panagbaligi na kat nang pasingked iti panagbalbali iti liderato iti panawen ati nasyon ket agpapaimbag pay laeng manipod iti panakadadael iti panawen ti gubat. Panagkapoy ti ekonomiya ken ti political uncertainty. Idi Hulyo 4, 1946, formal a binigbig ti Estados Unidos ti waya-waya ti Pilipinas. Isumatla engal daw nga opisyal ang nagpatengga ti Commonwealth of the Philippines. Nay nagunaran ti Republika ti Pilipinas ken nagsapata ni Manuel Roxas kas umuna a presidente ti may katlo a republika. Napasamak ti inaugurasyon iti Manila. May sa asyudad ang nakarupay laeng ti panakadadael na gapo iti gubat ngem nagserbi kas puso ti baro a nasyon. Kas presidente manipod 1946 aging 1948, indawluan na ti maysa a nasyon ang makidangdangadang para iti panagbangon manipod iti gubat, kas iti panakaipasdek dagiti kabarwan nga infrastruktura, panangisubli iti institusyon ti gobyerno, ken panangbiag manen iti ekonomiya. Ti administrasyon na ket nakagunod iti tulong ti dadduma a nasyon kas iti Amerika para iti rehabilitasyon. Napapigsapay ti diplomatiko a singgalot babaen iti Treaty of General Relations, bayat na ipatungpal ti Belt Trade Act tapno mapatalged ti komersyo, ken mga luko iti suporta ti komunidad ken ti international markets para iti ekonomiya. Inorganisar pa ni Roxas ti militar ken serbisyo sibil. Nagtrabaho amang isubli iti linteg ken urnos ang nakairamanan ti hukbalahap. Ken nangikabil iti pundasyon para iti international a panakabigbig ti baro a republika. The Philippines, in government system and tradition, is a replica in miniature of the United States that has been transplanted to a land 10,000 miles across the seas, the seed of American democracy. We hold as firm a devotion to the institutions of democracy as you over here. Our people have proved their devotion to those institutions during the war. Tilaksid dagiti karit ken kritisismo, ti panangidaulo na ket malaglagip kas ti panawen ti panagbangon ti pundasyon, ti agwaywayas nga estado ti Pilipinas. Anang balbali ti panagbaligi iti eleksyon, iti panakaipasdek ken nasapa a panakaporma ti maysa a soberano a nasyon. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.